Rwomushana Productions. Reka mbanze nkubuuze. Ka noomanya ngu sente ezi tubaire twine, tubaire tupuraaningire kugira tubanze twombeke enju eyaitu, tubone kupuraningira ebya maama. Hati ku turaazikwate twaba nizo twazikozesa, eki nookireeba ota sweetheart? Aha, otakaafayo. Itwe nitubaasa kwombeka bwanyima, kwonka maaza twamukorera ekintu kinu twamwombekyera, tokureeba ngu naareebeka gye? Sweetheart, obu ori owaakisharamu, tinyine nshonga. Tikwe? Hati niinyenda ngu tuze hariya omugambire buri kimwe kyona. Naaza kushemererwa. Okay. Mbwenu sweetheart. Wangi. Onsaasire kugaruka kukuteganisa kukweta aha. Tikiine nshonga. Mbwenu noomanya nyowe naiwe nyekiro tugaaniireho. N'amazima. Haza naaninshaba ngu ebi tugambire, noomanya akaunti zaawe za banka, maama waawe ninga shi maazaara wangye niwe obihandiikireho hamwe naiwe. Na za plots niwe musika waazo. Mbwenu naaninshaba, ahabw'enki tutakubihindura? Ahabw'okuba sweetheart nooreeba, abaana baitu bariyo nibakura manya, noobareeba bakuzire. Ahabw'enki tutakubihindura tukabita omu maziina gangye hamwe n'agaawe? Nookireeba ota? Dear, ebyo nangwa ebyo byona naabihurira. Noomanya, reka mbanze nyete maama, tukigaaniire hamwe turiho babiri oriho. Hati? Kare. Hati Kamahega, nayenda ngu nkugambire ebi bangambira aba abantu. Musinguzi ariyo naagira ngu nayenda, nooreeba ku niinye mbe ntuura ndi omusika we. Maama, borekyereho kakye, Mrs. Hati wakuba ogiire hari kakye, mbanze nganiireho na maama tureebe. Kare. Hati Ate mwana wangye, Musinguzi yangira naayenda noomanya ebintu bye byona ku niinye mbaire ndi omusika waabyo. Accounts omu banka, endagaano z'eitaka, niinye mbaire ndi omusika. Niinye mbaire niimusayiningiraho. Mbwenu yaagira ngu naayenda babihindure, babite omu maziina g'omukazi, omukazi abe ariwe yaaba omusika weeye. Maama otaikiriza. Maama otakiikiriza. Hati shi Kamahega. Musinguzi. Konka shi Kamahega ate obwo kumugira ngu ataikiriza, ekyo kiinemu obuzibu? Musinguzi, ihaho obushema. Hati ondakungira ngu nooyesiga omukazi waawe kusinga nyoko owaakuzaire? Otakora enshobe okakwata ebintu okabiteeka omu maziina g'omukazi waawe. Kamashaza. Wangi? Ku orikushabeire aha shi? Ndya. Ruhanga wangye! Omwata gwe naagukyera. Oriyo hiika Kamashaza? Yego. Korugusya, mutabani wangye yaija. N'obu nshemererwa mutabani wangye yaija, yaija n'omukazi, yaija n'abaijukuru bangye. Abaana nibagamba orujungu kusha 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 kusha. Bahika omuka, "How are you?" Naanye mbagira, "Fine." Mwana korugusya mukanshabira mwayebwa kweshabira. Bitu shi Kamashaza, ku oine batabani baawe babiri, noogamba mutabani waawe omwe? Mutabani wangye ogwo omugaiga omukuru otuura omu tawuni, Musinguzi, ogwo omugaiga otuura omu tawuni niwe yaija. Reero bashara za keeki. Reero manya ngu nibajaguza amazaaribwa gangye. Reero twanywa za bayini. Yamaawe Ruhanga wangye, okuzaara we, eky'okuzaara ni kurungi. Yaagira ngu naayenda kumbonereza enju egi ei ndikuraaramu. Musinguzi naamara, yebare, yebare Mukama. Yaagira ngu naayenda kumbonereza enju yangye yoona agiboneze, yaamara anyombekyere za karina, ezi ezirikuba zigyerekaine zigyerekaine. Tinaaza kubanyaara omu kanwa. Nza kubanyaara, n'oguma ningira nti abari ahaasi mwena nimuza kuginywa. Mbwenu hati manya mureke kuzaaraga busha. Noomanya ngu ozaire busha Korugusyo? Hati nka buri buhara bwawe n'obwojo bwawe, mbwenu haine eki oriihamu kweri? Korugusyo ozaire busha mukeebwa mwanshabira, mwayebwa kweshabira. Ai konka Mukama Yesu! Manya yamaawe, yamaawe Yesu! Ai ekimukundira Yesu! Ho, otarizaara busha. Kandi nambwenu abaana abu ozaire Korugusyo, noshusha ozaire ba busha kusha. Nindeeba buri buhara bwawe, ndeeba obwojo nangwa tiharimu na busha. Mugume mushabe, mukaza mwanshabira mwabura kweshabira. Hati omwana wangye yaarabiremu n'omugaiga. Yebare Yesu, yebare, yebare. Haza shi ebyo byona bikiri aho, oine ki omu rureere? Omu rureere? Omu rureere nyinemu keeki. Nyinemu keeki ningitwarira akateteeya. Nintwara akateteeya keeki. Nyinemu keeki. Kamashaza, hoona mazima nondabyaho keeki ogitwarire kateteeyi? Mazima egi n'eya kateteeyi. Tokubimanya? Tokubimanya omukago gwangye na kateteeyi? Nangwa omukago gwanyu naagwijuka kuruga buriya obu mubaaga kapa. Iwe, hunamira aho. Ebyo bikahwa birugeho. Reeba, mbwenu hokugira n'owaakuhurira, ebyo bireke bikahwa. Bishi hoona Kamashaza, mukibagaga kapa? Konka waaba ki muhara we? Iwe, hati keeki ndikugitwarira kateteeyi. Konka omukazireyo ninza kukureetera keeki. Hati noomanya Korugusyo, keeki toora okoreho, iryaho, endiijo ngitwarire kateteeyi mazima. Koraho. Nyowe keeki ningyenda yoona. Ngaaha mazima egi n'eya kateteeya Korugusyo. Hoona mazima Kamashaza, kutari kugira ngu n'ogwo omukago gwanyu gw'okubaaga kapa, okabaire noonyima keeki yoona? Konka Korugusyo, Korugusyo, naagira ngu ebyo ebintu bireke bikahwa. Irooko otwarire keeki kateteeyi. Ngaaha mazima, ngaaha tinka, konka toora, toora, toora kare toora mbabaganisize, reero na kateteeya mutwarireho, naiwe oryeho, toora okoreho, koraho, ntwarireho kateteeya. Nyowe ningyenda yoona. Nashi mazima Korugusyo mani ori munywani wangye, kandi keeki ziriyo ziijwire. Ogimpe yoona. Kandi waaba otakwenda ningaruka ningamba ebya kapa. Aha, iwe, toora orye, omukazi aijwire ndabutwarire kateteeyi. Irya ohurire oku enuzire, irya ohurire oku enuzire, mwana owaawe erahikayo. Ruhanga wangye, Korugusyo. Kare, irya, Erya kandi abooro noogimanya n'okugimanya, nooza n'okwijura enda. Waragibwine owaawe? Abooro n'omururu. Reeba, reeba. Neekuniga, yaagimira nk'ori, shana waagyeta ekiriibwa. Reeba. Reeba ngu naamira keeki. Mbwenu waragiriireho? Mira mpora etakuniga. Reeba, reeba faaza, reeba faaza, reeba faaza. Faaza twakwakiira. Naakira. Oriyo shi? Ndiyo, ndiyo Kamashaza. Bambe washanga nyine munywani wangye. Ogu ni munywani wangye Korugusyo. Ni munywani wangye aha kyaro kwonka n'Omukristaayo. Korugusyo, ogu niwe faaza waitu, niwe arikutushomesa aha kereziya. Niwe faaza waitu. Faaza nashemererwa kuhwera. Kare Korugusyo. Okay. Mbwenu Kamashaza, reka naza kukugambireho kakye. Nobaasa kwija tukagambaho kakye. Nyakugenda hariya. Kare faaza. Nyakugenda hariya. Ngire eki naakugambiraho. Eki naakugambiraho. Shoona Kamashaza. Wangye faaza. Ebi naahurira munywani waawe yaakubuuza omu kigaaniiro kyanyu, n'amazima ngu okabaagaho kapa? Ngaaha faaza, kapa ebaagwa? N'orugambo rw'ab'aha kyaro kusha, n'orugambo faaza bagyenzi, tindikumanya ebyo ebintu, kwonka bakabigambaho nabyo byaija byarugaho. Naatiina ku naakihurira. Nangwa naijaho kareho, naahurira ekigaaniiro kyanyu. Naahurira waamugambira ngu omwana waawe aizire Musinguzi, yaija n'ebintu birungi na za keeki, ngu arenda kwombekyera enju y'amaani ndaingwa yoona agiboneze. Naahurira waamugambira ebintu bingi ebi mutabani waawe arenda kukukoreraho. Haza nooreba nk'abakazi nk'aba ab'okweta ngu ni banywani baawe, nangwa munonga ab'okukira oragamba na baabo. Hati nk'obundi ebintu ebi nibibanyiiza, bagira nk'eitima okwo takukikworeka, kwonka agira nk'oku eitima kimurya, kimurya okwo omunda. Hati nk'okumugambira nka za keeki, noshanga atararya ngu na keeki ogwo. Hati waaba nomugambira keeki, wamugambira ngu abaana ngu oziire kurungi ogwo Musinguzi, nawe wakigamba ngu n'abeye tibaboniire. Wareeba yakugarukamu, kwonka nikiba kyamusaasa. Reero bakugirira eitima, n'obundi oshanga baakuroga n'okukuroga. Oshanga baaba n'abainazi baawe noogira ngu ni munywani waawe, akubeera nk'omwinazi oshoberwa. Waakira Kamashaza, mbwenu Kamashaza Mukama yaakukwatiireho, yaakukwatiireho, ebihama by'eka ebi mpaho eby'omweka eby'entunguuka eby'enki byona, otaaguma orabigambira abantu b'aheeru. Hati naawe oramanya ngu na mutabani waawe ngu akafa omutima. Nabyo naawe oramugambira. Naawe orashobora oramugambira manya ngu muhara waawe ngu arakugambira nka Amahega ngu amazire emyaka mingi, hati we ebyo akabyiha hi? Kimanyisa ngu orabaasa kuba haine ahu waabibagambiire. Otaagumaga ebintu byawe by'omuka orabitwara omu bantu aheeru. Yego faaza. Ti boona ab'emitima mirungi. Emitima y'abantu abaingi hati ekasiisikara, ekasiisikara. N'abamwe murabuganira aha kanisa, mubuganire aha kereziya okwo mushabe, ku barahika omuka baza omu burogi. Kandi oshange aribo bararoga kandi bagira ngu ni banywani beye. Mbwenu Kamashaza eki nanda kweshengyereza, naashuba naakikugarukamu. Yego faaza. Ebyama by'eka guma obyesigarize nkahi? Aha mutima. Aha mutima. Abaingi n'abasheki, abaingi n'abainazi, abaingi n'abarogi. Ego faaza. Kamashaza. Ego faaza. Kamashaza, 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 oyegarukemu. Kamashaza, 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 oyegarukemu. Manya ku orikutunga, waagira esente, abainazi beyongyera. Ku orikutunga, wagira obugaiga, abaryarya beyongyera. Ku orikutunga, wagira amatungo, abarogi beyongyera. Ku orikuzaara abaana b'oburyo, abainazi bakikwangira, bashekyera ahansi y'amaino, n'emitima yaabo etuure egangaire. Nk'amashaza abantu abo berinde, ebihama by'eka obyesigarize, ebihama by'eka otabitwara aheeru. Kamashaza b'omukazi w'omutima, Kamashaza b'omukazi w'omutima, Kamashaza b'omukazi w'omutima. Bagyenzi abazaire, abazaire baitu, ebihama by'eka mutabitwara aheeru, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abainazi tibarikwendeza, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abaryarya kandi abanyitima, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abarogi kandi abanyitima. Bashekyera ahansi y'amaino, n'emitima yaabo etuure egangaire. Bashekyera ahansi y'amaino, n'emitima yaabo etuure egangaire. Bagyenzi abazaire, abazaire baitu, ebihama by'eka mutabitwara aheeru, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abainazi tibarikwendeza, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abaryarya kandi abanyitima, manya mwabitwara aheeru, abantu baingi n'abarogi kandi abanyitima. Konka shi imwe baana mwe, Akankwata? Wangi. Nimukora ki? Timukaherize kunaaba? Murasha ahu mwanaabire hoona. Mwanaaba imwe, imwe mwanaaba imwe, nde. Komukama, oze omu kishengye ogambire daddy aije turye. Kare mama. Kare. Sweetheart. Rero turye. Abaho n'okurya shi? Eh. Reka mbanze nze kunaaba. Ahabw'enki? Kashika noomanya eki twanturuga omu kyaro, naaruha manya weena. Reka mbanze nze kunaaba. Ija obanze orye oze kunaaba. Reka mbanze naabe, then ninza kubashangisiriza. Mugumizemu mukwenjoyinga mukurya. Reka mbanze naabe ninza kugaruka. Ninza kurahutsya. Okay. Kare. Konka maama, birthday ya nyakwenkuru yabonera. Nde. Mwashemererwa? Nanindeeba ogu weena. Konka baana mwe, konka nanye nimpurira naaruha manya birthday eri nungi munonga. N'ekiki eki baana mwe? Sweetheart! Honey, are you okay? Konka omutima akagwayanga. Baana, reka nze. Baby. Honey? Baby? Are you okay? Baby? Are you okay?